Dalam kaji kito ado, yaitu barapo alam yang kito lalui. Kan abang ambo sampaian saketek nah. Yo. Yang partamo sakali kito ko namonyo alam ruh atau alam arwah, tampek bakumpuanyo sagalo arwah di sinan. Kemudian diturunkan oleh Allah kapado alam rahim bundo namonyo, atau alam rahim induak kito. Salamo 9 bulan 10 hari. Itu tampek partemuan antaro tubuah nan aluih jo tubuah nan kasa. Jadi, kalau inyo lah batamu, mangko mandeh-mandeh lah paham tu mah. Kanduangan ka bara inyo ko. Bulan ka bara inyo lah jadi inyo. Apabilo lah ado gerakan di dalam paruik induak awak, itu lah batamu antaro tubuah kito yang aluih jo tubuah kito nan kasa. Kemudian daripada itu, alam selanjutnyo diturunkan ka alam duniawi namonyo. Di alam dunia ko lah tampek manusia itu mamilih. Tampek kito mamilih alam dunia ko. Kato Allah, mau durako kapado Aku dak, atau yang mau beriman kapado Aku. Jadi, tergantung kapado pribadi awak masing-masing. Jadi, alhamdulillah, kito nan di sumpuik rumah ko, nan di ateh dindiang, tamasuak almarhum nan kito zikirkan pado malam kini, alhamdulillah, lai pilihannyo tapek. Walaupun nyo saurang pamuda manjalang sakaratul maut, baliau lah mamilih untuak bariman kapado Allah. Kan iyo nak? Bacaliak, apo nyo, dalam WA nyo, bacaliak nyo pai baguru kapado Imam Ikun, walaupun ndak di tampek kito, silakan baguru ka ma sajo, pokoknyo bacaliak tadi namo di akhir umuanyo lai inyo bariman kapado Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang kito syukuri. Mako dari itulah, setelah kito di dunia iko ko, alam perpisahan baliak. Tubuah nan aluih jo tubuah nan kasa itu, kalau lah babunyi mik tu, tando lah bapisah lo tu mah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ka rahmatullah. Sia namo siko rancak? Lah, Suhaimadi. Umua 56. Telah dipanggil oleh Allah. Ha, tu lah bapisah lo tu mah. Antaro tubuah nan kasa jo nan aluih batamu di paruik induak tadi, lah bapisah lo, labiah kurang 56 umua labai ko lah bapisah lo, nan aluih jo nan kasa. Nan aluih pulang ka hadirat Allah, yang kasa kito anta-antaan ka gudang labai, ma bai. Ha, kito antaan basamo-samo. Tandonyo kito urang wirid, sayang ka inyo, kito antaan basamo-samo ka pusaro e. Kemudian keluarga ikuik pulo, mandi rubiah pai pulo. Anak onda nan di Bali dilacak di kawan ka sinan. Puncak dah rumah, bai. Bai mantan ka kuburan. Kemudian, tibo di pusaro, apo yang terjadi? Setelah labai ko kito masuakan ka lahat, setelah kito timbun basamo-samo, nan kito urang wirid pulang sadonyo lahat. Anak pulang sadonyo lahat. Honda nan duo tadi? Pulang, pulang, pulang lo sadonyo lahat. Yang manunggui labai ko adolah nan nyo ambiak e samaso iduik di Imam Acin tu, ah. Ha, nan nyo baco samaso iduik, "Allahumma ya hu ya man huwa wa minadz dzulumati ilan nur." Itu nan diamalnyo dek labai ko taruih-manaruih. Itulah nan ka jadi kawan di alam kubur. Manjalang alam sakaranjika salanjutnyo, yaitu alam maso kito berbangkik. Jadi alam kubur ko nan paliang babahayo dalam sajarah ambo baco. Lah duduak sambuah lai. Nah, taruih, Pak. Sambuah lai. Maka dari itu, sangat kito syukuri. Dek karano beruntunglah orang-orang yang mensucikan dirinyo dengan iman, kato Allah. Dan apobilo inyo ingek Aku, mako inyo karajokannyo salat. Tu ndak salah ambo dalam surah A'la itu, "Qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbihi fasalla." Bal tu'tsiru, salanjuiknyo surah Sabbih tadi. Jadi, sungguh beruntung kito membersihkan diri kito dengan iman, Dan tando urang ingek kapado Allah tu, nyo karajonyo sumbayang. Kalau sumbayang ndak dikarajoan salamo e, salamo-lamo lo nyo ndak ingek kapado Allah tu. Aduh, yo ni ndak sumbayang lah, Kak. Itu tadi salingka wirid, baru. Yo. Nah, salingka wirid, pokok jadi satu itu ka abang awak di rumah, boleh ka boen. Jadi, maka dari itulah, sangat kito syukuri almarhum tadi ko, ingeknyo kapado Allah, satiko, manjalang sakaratul maut manjalangnyo. Sadangkan nyo seorang pemuda, kalau dicaliak gaya nyo, tingkah lakunyo, sikapnyo seperti urang Papua, ambo caliak, tapi eloknyo lah rabi. Tiok lalu di lapau tatap, Pak, je. Tatap inyo tegur dek karano baa. Allah ndak mancaliak bantuak nan gagah doh. Allah ndak mancaliak suaro rancak, dicaliak adolah ati nurani kita. Yang kito zikir tu mandeh-mandeh, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Allah itu ciek tu dianggap jan diduonyo, jan disarikati. Kemudian Allah tu yang dipuji, Allah yang pantas manarimo pujian. Lahul hamdu wa, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumit. Inyo nan maiduikan awak, inyo nan mamatian. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah itulah nan bakuaso. Dak awak tu ateh sagalo-galo, inyo nan bakuaso. Maka dari itulah, mudah-mudahan kito nan lah angkek-angkek ko, dak paralu kaji tinggi doh lai. Keputusan kaji nan salah lah diagiah malalui Imam Acin, alah ambo alah. Kalau lah putuih kaji, apo bayang kematian, apo tando kematian, duduak tu lah paham di sinan lai. Lah mananyuik di abu kaki, mambaleh ka ubun-ubun, 24 jam kecek urang angok awak lah nyo. Aduh, namo deso. Alun. Alun. Mudah-mudahan, dengan kito zikir kapado Allah, minta-minta kito kapado Allah, mudah-mudahan beko zikir nan kito amalkan tu, apo keuntuangannyo dek urang nan maningga zikir nan kito baco, kalau ndak ado manfaat baginyo doh, ndak paralu kito zikirkan doh. Dalam riwayat nan ambo baco, namonyo si Sa'ad, di saat zaman Rasulullah, iko urang nan paliang saleh, nan paliang tinggi ibadahnyo. Wakatu inyo maningga sajo, baroyak tiang ras saluruah adaknyo. Dek karano saluruah lapisan langik rindu kapado roh si Sa'ad tu. Roh itu harun, rohnyo suci. Kalau roh kito-kito yang ndak apo ko, bang, di langik partamo se ditulak ka bawah baliak. Busuak kecek malaikat nan ado di langik partamo. Awak-awak ko tu. Awak ko pun kasturi kecek nan, bang. Amin. Amin. Karano kalimah kito tatap tarucap di lidah kito, la ilaha illallah. Tapi apo yang tajadi? Di saat inyo maningga, inyo maningga tadi kan pakai lubang lahat. Pas inyo tatanam, nan lubang lahat ko runtuah ka bawah. Sedangkan si Sa'ad orang yang saleh, nyo impik jo di tanah. Apolagi kito kurang-kurang saleh, Pak. Di situlah Rasulullah mengucapkan, "Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah," diikuti dek sahabat saluruahnyo. Kemudian setelah zikir ditanyo dek sahabat, "Baa kok dibaco di Rasulullah, si Sa'ad ko wakatu inyo dikubuan diimpik dek tanah?" Jadi wakatu dizikirkan yang tanah ko naiak ka ateh. Kalau kito bacolah seso kubua, labai, labai baduo suang. Ha. Ado di situ buninyo, "Ancurkan kubua," aja. Malam kaduo, ya. Kalimo, bai. Oh, tu ah. Batawik kuburan tu suok kida. Itulah gunonyo kito bataklil kini ko, picakkan kubua, ya. Ha, batawik nan suok jo nan kida, badarik-darik kito di dalam itu, ha. Kalau bahaso kami di Piaman, di Datuak tu badarik-darik deh. Papan anu tu, papan cor tadi tu, ha. Ha, badagam deh tu, ha. Ha, jadi maka dari itulah, Urang tuo kito dahulu maambiak tali satamat iko, tamatan salamo tigo ari keceknyo, yaitu manigo ari, maampek ari, malimo, malam katujuah urang siak naiak. Ari nan tigo macam tadi tu, nyo mintak tali satamaik, nyo tamatan tigo ari. Jadi, itulah nampak dek ambo paedah kito zikir ka rumah-rumah, Pak. Kalau nilai pitih ka bara bana, pisang 2.000 ciek. Kopi sakali 4.000 bara, Ro? Nah, kadang basusu lo jo lopek tu, nah tu. Ondeh-ondeh, eh. Wah, makan lo. Jadi, iko sabagai syariat, sabagai syarat, dek silang tapangka, untuak mananti tamu nan dikandaki adolah kahadiran awak tu, ah. Tahlil nan kito baco, la ilaha illallah tu, ah. Kalau ado kito 50 urang kini, ciek kulimah tasbih tu bapacik, la ilaha illallah, 50 etongannyo tu, ah. Kali 21 batu, iko nan diarok. Jadi, mudah-mudahan nan kito baco kini ko, ah, selawat, zikir, dan doa disampaikan andaknyo bakeh almarhum, sia namo den? Masri Irfan. Masri Irfan rancak namo, mako dibunyi namo ayah, kan? Ah, jadi mudah-mudahan sagalo ilmu, sagalo kebaikan nan dibuek samaso inyo di dunia, mari kito mohonkan kapado Allah, ditarimo Allah andaknyo. Dan kesampitan di alam kubur dilapangkan Allah, angek e didinginan, sagalo amal ibadah ditarimo Allah, dan sagalo doso baliau barakat zikir, salawat nan kito amalkan, dan doso tu Allah yang Maha Tahu, yang kito katahui, cuman utang kito bausaho batua, eh. Mudah-mudahan dapek ampunan di Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kemudian daripada itu, saketek lai ambo sampaikan, ambo Sarikna batuo jo wirid-wirid jariang dek karano lah baraduak. Lah jauah, lah jauah saya. Lah jauah itu dangan. Ambo alun bisa doh lai. Alun bisa doh lai maningga, yaitu, nan sumbayang Kamih ko di Rimbo Kajai, ya. Dulu ambo tingga dari Sasau tinggi, tingga baduo tu lai. Disibuak ni ambo dulu tu, ah. Imam sibuk di mano tujuan. Nah, tu karajo mandi-mandi tu saling mano. Jadi, samo limo acin, buliah dibuktian, kalau limo acin ko, kalau tigo kali wirid Kamih ndak tibo ko, ah. Ado induak ko tibo-tibo lah jamaah dia. Iyo, samo jalanan, eh. Nyo fanatik ka guru tu kan nan dulu tu, ah. Disibuak macam tu aja. Kalau lagu Imam bilang sawat baliak. Ha, kalau sampai ambo tu nan dari Maro tu nyo tingga lapan duang. Memang duang mah, je, baliak ka Maro baliak tu. Jadi, masalah itu memang kito kareh bana agamo ko, lalu buliah doh. Banyak yang maulah, lunak tu ndak buliah doh, cuma lunak-lunak kareh. Dikarehan, dek karano kito lah baumua, nan mungkin dipaksokan bana tanpa daripado kayakinan awak. Dan yang penutupnyo iko, maaf yo, Din, ambo manyimpang dari cara kito saketek, dek karano imam ado, datuak ado, ade, Bapak RW, dek karano kito ko sakali satahun, ya, sakali satahun mambarasiahan nagari namonyo dengan ratik tolak bala banagari kaliliang kampuang. Kalau di maso antu imam dulu, antu katik dan sagalo macamnyo, itu dima abihnyo sepertinyo di Lubuak Jarak, urang Lubuak Jarak yang magiah makan. Kalau abih di asrama Brimob ko Datuak masih iduik, ya, ambo salalu malapor ka tampek lembaga tu, bahwa di siko ditutuik mah, Pak, ratik tulak bala Padang Sarai. Tibo saluruah kue di ibu tu dah. Yo. Diimbauan jo mik dek ka apo, komandan di Brimob, tibo lapeh ndak tamakan-makan dek awak tu lai. Kini dek lah diujuikan dek suku 10, arah saharah ka tampek taman di sinan wak tutuik, tapaso kapalo suku ko mambawa nasi 10 bungkuih satioknyo. Jadi, inyo 10 urang barati 100 bungkuih. Maka dari itu, kapado kito nan hadir kini, mamakai baju putiah yang merdeka, yang lai sehat, rematik cegak dek ko, betul, eh? Iyo. Cegak, dek karano kito bajalan tu mangucapkan salawat Nabi. Jadi, mari kito ari Minggu itu basamo-samo, tahun dahulu Kandang Asam, tahun patang Rimbo Kacang, istirahat di Rimbo Ambo, Tahun dulu tu digalebai mo je neh. Dan tahun kini ko lewat Talok Bakok. Istirahatnyo di Surau Talok Bakok di Itu pagi jalan ko sudah dah, terus lah. Ah, ya. Tak apa, diam je. Jadi, kalau ndak bisa pai, maaf, Mak. Kalau ndak bisa pai, tolong sajo masuakan ka amplop sabungkuih nasi bararago, tulih sadakah urang siak, agiah ka masjid. Kasian, Pak, sadakah. Ayah awak, induak awak, apo, silakan. Tu namo tahu ambo lah. Ambo sifat ambo je mambawa ko, maksudnyo, mambawa jamaah, Pak. Lebih banyak, lebih rancak. Nah, itu yang dapat ambo sampaikan. Mudah-mudahan hari Minggu bisuak, ya. Ha, kalau lai, kalau nak tibo kapalo suku awak ka rumah awak, silakan nak tibo. Awak ingin juo bakirim duit tu di amplop. Iyo. Kalau nan lamak tu kan nasi 18 dari dia. Iyo. 15. Ah, tadi memang 20 orang lah. Iyo, kan? Sedekah urang siak, pahalonyo untuak ayah den alah bapulang. Beko ambo imbau di situ. Ha, ambo bagian ka. Nah. Ha, itu sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.